Khorang The Voice tini naidi satellite based Starlink India wa license Mangkha lamsogo Khorang The Voice ni hayungo wall ni joto ni sai ganang kha richman Elon Musk na hamjago tabuk ni jarao Elon Musk ni satellite based Starlink India wa license Mangkha GMPCS ta mohmale abong kha global mobile personal communication by satellite chinjago abo bo permission Mangkha tabuk India wo inke dini Elon Musk ni story no norok no kisi sa sai khana nai tamoke Elon Musk tabuk India wo yakongri tongmani jora kisi sa sal jora ni simi bo America ni president Donald Trump by Kok Banglai mani Donald Trump by Elon Musk ni bisingo tabuk halok phamya ongwi tongkha abo hungke tariff eba tax no tei borok ni bisingo halok hamyang mani kacharano Elon Musk lama katal romkha Starlink India ni third satellite company ongwi thangka tamke Donald Trump bo haine khoroksa businessman bini phobangma business tongo boni family bo kaisa business family ni tai Elon Musk bo haine khoroksa America ni no success businessman jago Elon Musk ni kaisa SpaceX ni company tongo norok jotono saiman na bo space ro mission ro hone bagai rockets ro bo haine sami tongo research khairo phaidingke tini je sana naimani o kokno changlai sinai sal kolok ma romoi Starlink India wo phaina bagai kokongi tongmani tabuke kokkogo simi tonglia muk thango bo ongnani no nai tongkha haifano tabuk phano Elon Musk ni Starlink company tei yapri kaisa one step uklogo no tongkho tamo male abongkha N space ni jago N space ni final approval permission manna nangnai afrono India ni joto borok satellite based Starlink internet ni setnai manai fiao final ni approval bo pro mannai abo tabuk buke bo thik sai mansogya ko jora rok busuk nangno Starlink no karai yang India khebo one web day reliance permission mani tongkha tabuk naina thangke Starlink bo haino India no karai 100 ni slai kabang country wono bo bini sep eba service riwi tong Starlink company ni nahar mungrong ke tamo male Starlink company ni nahar mungrong kha low intensive broadband ni bisingtei internet speed rena ni borok rokno abongkha Elon Musk ni wansok mu norok joton saimang khana Bharat eba India o tabuk phano hakchal rogo kami rogo tongi tongo infrastructure eba sepsa phamyani bagai borok rokni thani asok internet chogi manyakho haifano Starlink tei common company phaimani yakolo abo hai kami thai rogo bo haino internet man toksinai tabu o kaitham company no karibo Amazon bo haino tabu Uber project ni bisingtei satellite internet rena bagai license tai approval nana ni bagai kok ongi tongo kabangma media eba news channel koto rogo bo haino tabuk salai tongbaikha Starlink India o internet pack Bwswk mannai Starlink India o internet Bwswk manno Starlink promotional offer ri tongmani tabo $10 America ni eba India o naina thangke tabo 800 eba tekisa kabang hai ongwi mano India ni rang te unlimited data ni plan rok jagui mano sep sab rok ni bahaino sajagi tongo tabo obonongka jotoni sai kom tabuk chengmani ni sajagi bahaino tongka internet rogono rok nugui tongo viral ongui tongo YouTube naike norok saimano no kisasuk Starlink tamokni naithangke naina thangke belaina sep ka hamte koktoma ka ham te belaike rangmari rok bahaino kisa kok hungke tabo jora phaike se saiman sinai rangmari kisi song phano apply eba success dong mano eba haino borok rokno lukchari mani bolai mani dong no srapsani bagai abono tabuk kaham ni sanabu belaikeno wana masingse tei kutugongi thangka o Starlink company no Starlink ni internet pack rang kisong phano rangmari kabang ni device eba Jio Airtel hai rokni router tongmani norok saimang kana customer eba sepnanai borok rokno khas bai mano abo hai mani paina thangtano customer rokno rang kabang nano amori bagai luku rokni khabai thangno khas bai ma haida klaino abo kaisa bini package 800 by chengphano bini router the belai rang mari kabang oi thangna abke usaimaya abuno karibo India o Starlink common company by bini price rang marino teibo kaisa kok banglaimu eba war ongui mano war hingke ekdom malai bulai mani kokya business nije nasle laimong eba sabo kabang kom khlai phaliman amtei rokta phia kha khayu company rokni war eba kok banglai thani hingke customer rokni no profit ongui mano tamo hingke India o abo hai kabangma jorao no nukjago norok abo recharge khainai mano internet rogo sabo tabuk jratei nasingi tongpai India o eba hai wansugui tong Elon Musk ni o Starlink company no tei comment khai sadi nung tamo bomtei rokni wansugui tong obo tripura eba India o phaike hangke kaham dong no bor rokni bagui bom hai sep tei rangmari rok
kabang ongkhangke lupurok sita sajak no eba nanai do bangno norok hingke obono nana bagi wansogoi do tong norok comment to saimano obo nongkha jotonse rangganang businessman to walni America ni khoroksa borok Elon Musk ni business ni story tei India o hingkangke Mukesh Ambani song bo bai belai khon tabuk tokkorong tongmani bontei ongno jora phaike saimanai nai tongdino rogom haikeno choyakari Khorang The Voice channel.